Le vent salé de la Méditerranée fouettait le visage de Léna comme une gifle inattendue, tandis qu'elle fixait l'horizon où le soleil se noyait dans les vagues écumantes de la Costa Brava. « Je t'aime », murmura-t-elle dans un souffle, les mots échappant à ses lèvres comme un aveu volé au destin. Mais Mélina, immobile, les yeux écarquillés par l'effroi, recula d'un pas, son cœur battant la chamade non pas de joie, mais de la terreur d'un monde qui s'effondrait sous ses pieds. C'était ainsi que tout avait basculé, en un instant suspendu entre l'amour et la trahison, sur cette plage andalouse où les secrets se noient dans le sel et les regrets. Léna avait toujours su que son cœur battait au rythme d'un interdit doux amer. À 28 ans, avec ses cheveux châtains coupés courts pour mieux dompter les vents de sa vie nomade, elle avait fui Paris 3 ans plus tôt, cherchant refuge dans les criques sauvages de l'Espagne. La Costa Brava, avec ses falaises abruptes et ses eaux turquoises, lui offrait une illusion de liberté, un endroit où elle pouvait respirer sans le poids des regards parisiens, ses œillades complices mais souvent cruelles des cercles LGBT qu'elle avait laissés derrière elle. Elle était coach sportive, spécialisée dans les entraînements personnalisés pour des âmes en quête de renaissance physique et spirituelle. Son corps athlétique, forgé par des années de yoga et de trail running, était son temple, mais son âme restait un jardin secret, arrosé par un amour non réciproque qui la consumait en silence. Mélina était entrée dans sa vie comme une bourrasque d'été, 2 étés plus tôt, lors d'un atelier de bien-être à Barcelone. 27 ans à l'époque, avec ses longs cheveux noirs ondulés qui dansaient comme des vagues nocturnes et ses yeux noisettes pétillants d'une innocence espiègle, Mélina incarnait tout ce que Léna admirait chez les femmes, une vitalité contagieuse, un rire qui faisait plier les genoux, et une assurance hétérosexuelle si naturelle qu'elle en devenait presque poétique. Elles s'étaient rencontrées autour d'une session de méditation guidée, où Mélina, alors en pleine crise existentielle après une rupture avec un amant volage, avait confessé son besoin de se retrouver elle-même. Léna, touchée par cette vulnérabilité masquée sous un sourire éclatant, avait proposé de l'aider gratuitement. De là était née une amitié profonde, tissée de confidences tardives autour de verres de sangria et de randonnées le long des sentiers escarpés de la Sierra de Tramontana. Mélina, originaire de Madrid mais exilée volontaire à Gérone pour un poste de graphiste freelance, vivait pour l'instant présent. Hétéro jusqu'au bout des ongles, comme elle le clamait avec une fierté joyeuse, elle collectionnait les flirts éphémères avec des artistes barcelonais, des surfeurs catalans, des âmes bohèmes qui passaient comme des comètes dans son ciel. Pourtant, avec Léna, c'était différent. Leur lien était pur, dépouillé des jeux de séduction, des soirées à cuisiner des paellas improvisées, des discussions philosophiques sur l'amour sous les étoiles de la Costa Brava, des câlins platoniques après une journée épuisante. Léna, qui avait toujours lutté contre son orientation un coming-out tardif à 22 ans, suivi d'une série de relations brèves et blessantes, se contentait de ses miettes d'affection, les chérissant comme des reliques. Elle n'avait jamais osé avouer que chaque regard de Mélina était une flèche en son cœur, que chaque effleurement accidentel la laissait pantelante dans l'ombre de sa chambre louée face à la mer. C'est par un après-midi de juin étouffant, 2 mois avant cet instant fatal sur la plage, que tout avait commencé à dérailler. Léna était en train de terminer une session avec un client sur la plage de Tossa de Mar, ses muscles encore chauds de l'effort, quand son téléphone vibra. Le message de Mélina était urgent, presque désespéré. « Léna, j'ai besoin de toi. Inscription à un triathlon féminin à l'Orée de Mar dans 3 mois. Je suis nulle en natation et en vélo. Aide-moi à m'entraîner. S'il te plaît, tu es la meilleure. Bisous. » Léna relut le texte 3 fois, son pouce accélérant non pas à l'idée de l'effort physique, mais à la perspective de ses heures intimes, côte à côte, corps en sueur et souffle mêlé. Elle répondit instantanément, « Bien sûr, ma belle. On commence demain à l'aube. Prépare-toi à souffrir. Et à briller. » Le lendemain, à 6 heures du matin, sous un ciel encore piqueté d'étoiles, elles se retrouvèrent sur la promenade de Gérone, face à la rivière Terre qui murmurait des promesses matinales. Mélina arriva en tenue de sport neuve, un legging gris moulant qui soulignait ses courbes athlétiques et un top noir qui laissait deviner la naissance de ses seins, un thermos de café à la main et un sourire radieux. « Merci d'être ma sauveuse », lança-t-elle en serrant Léna dans ses bras, son parfum de jasmin envahissant l'air frais. « Sans toi, je serais perdue. » Léna, en short noir et débardeur blanc, sentit son corps se raidir sous l'étreinte, un frisson traître remontant le long de sa colonne. « C'est pour ça qu'on est amis, non ? Pour se tirer des mauvais pas. Allez,
On commence par un footing léger pour échauffer. Les semaines suivantes fusionnèrent en un tourbillon d'endurance et d'intimité forcée. Léna structura un programme rigoureux, matin de natation dans les eaux cristallines de la baie de Palamo, où Mélina, novice pataugeant comme un chiot joyeux, s'accrochait au cou de Léna pour ne pas couler, leur rire se mêlant aux éclaboussures, après-midi de vélo le long des routes sinueuses de la Costa Brava, vent en poupe, où elle slalomait entre olivrets centenaires, partageant des anecdotes sur leurs enfances, Léna évoquant les dimanches pluvieux à Montmartre, Mélina les fêtes endiablées de la movida madrilène. Les soirs, après les sessions de renforcement musculaire dans le petit appartement de Léna, avec vue sur les lumières scintillantes de la mer, elles s'effondraient sur le tapis de yoga, épuisées mais euphoriques, massant mutuellement leurs épaules endolories sous une playlist de chansons françaises mélancoliques Piaf, Brel, des voix qui parlaient d'amours impossibles. C'est lors d'une de ces soirées, un mois après le début de l'entraînement, que les premières fissures apparurent. Elles venaient de terminer une séance de hit sur la plage, le soleil couchant peignant leur peau en ocre. Mélina, en sueur, s'allongea sur le sable, sa poitrine se soulevant en rythme saccadé. Léna, t'es incroyable, souffla-t-elle en tournant la tête vers son amie. Sans toi, je n'aurais jamais tenu. Tu me rends plus forte, plus vivante. Ses yeux noisettes captaient les derniers rayons, et pour un instant, Léna crut y lire autre chose que de la gratitude, une lueur, fugace, d'un désir miroir. Elle s'allongea à ses côtés, leurs épaules se frôlant, et osa, c'est toi qui me donnes envie de donner le meilleur, Mélina. Tu es spéciale. Le silence s'étira, chargé d'électricité, jusqu'à ce que Mélina se redresse, riant nerveusement. Allez, on va manger une glace? J'ai vu un stand de helados artisanaux là-bas. Léna hocha la tête, ravalant son aveu inachevé, mais le verre était dans le fruit. Au fil des jours, l'entraînement devint une danse délicate autour du feu. Mélina progressait à vue d'œil, ses brasses en natation gagnaient en fluidité, ses pédalages en puissance, sa foulée en grâce. Mais avec le corps, c'était l'esprit qui s'ouvrait. Lors d'une pause pique-nique après une randonnée dans les collines de la Garrotxa, entourée de champs de lavande violette, Mélina confia son plus grand secret. Son ex, un peintre charismatique nommé Ravière, l'avait trompée avec sa meilleure amie à Madrid. J'ai cru que l'amour, c'était ça, la confiance absolue. Mais il m'a brisée, Léna. Comment faire pour guérir? Les larmes perlaient à ses cils, et sans réfléchir, Léna l'attira contre elle, caressant ses cheveux comme une mère, une sœur, une amante refoulée. Le temps, et les vraies amitiés, murmura-t-elle. Comme la nôtre. On se relève toujours, ma chérie. Mélina se blottit plus près, son corps chaud contre celui de Léna, et pour la première fois, Léna sentit son cœur et d'autres parties plus intimes trahir son calme. Elles restèrent ainsi une heure, le monde réduit à ce cocon de vulnérabilité, jusqu'à ce que le soleil décline et les force à rentrer. Pourtant, sous cette idylle naissante, les ombres s'allongeaient. Mélina, dans sa quête de renaissance, avait commencé à flirter avec un groupe de triathlètes locaux, des hommes et femmes hétéros pour la plupart, lors des entraînements collectifs que Léna avait suggérés pour motiver son amie. Parmi eux, un certain Diego, un ingénieur basque au sourire carnassier et au tatouage marin, attira l'attention de Mélina. Léna le vit pour la première fois lors d'une sortie groupe à la plage de Calella, Diego aidant Mélina à ajuster sa combinaison de natation, ses mains s'attardant un peu trop sur ses hanches. Le soir même, autour d'un dîner improvisé de tapas, Mélina raconta l'anecdote avec un éclat dans les yeux. Il est si drôle, Léna. Et athlétique, comme toi. On a prévu une sortie vélo ensemble la semaine prochaine. Léna sourit, mais intérieurement, une jalousie acide rongeait ses entrailles. Elle se surprit à imaginer Diego, ses lèvres sur celles de Mélina, et dut s'excuser pour aller vomir dans les toilettes du bar. Les entraînements se poursuivirent, mais une tension nouvelle s'insinua, comme un courant sous-marin. Léna poussait Mélina plus dur, peut-être par vengeance inconsciente, des sprints plus longs, des circuits plus intenses. Mélina, sentant le changement, questionna un soir après une session de yoga vespérale, leur corps entrelacés dans une posture de couple. « Qu'est-ce qui t'arrive, Léna? Tu sembles distante. J'ai fait quelque chose de mal ?» Allongée sur le matelas, face à face, leur souffle se mêlant, Léna hésita.
L'air était lourd du parfum de leur sueur mêlée, et pour un instant, elle crut que le destin lui offrait une porte. Non, c'est juste la fatigue. Et toi, avec Diego? Mélina rougit, un sourire timide aux lèvres. C'est rien de sérieux. Juste du fun. Mais toi, tu ne sors plus avec personne depuis des mois. Raconte-moi, qui était ta dernière copine? Le mot « copine » frappa Léna comme une lame. Elle se redressa, le cœur en vrac. Personne d'important. Oublie ça. Mais Mélina insista, curieuse, et Léna, dans un élan de franchise alcoolisée par une bouteille de Rioja partagée, avoua un fragment: j'ai toujours été attirée par les femmes, Mélina. C'est pas facile, tu sais. Surtout quand l'amie la plus proche est parfaite. Les mots flottèrent, lourds, et Mélina cligna des yeux, assimilant. Parfaite? Moi? Oh, Léna. Elle posa une main sur le bras de son amie, un geste innocent qui enflamma tout. Mais avant que les lèvres ne se frôlent, le téléphone de Mélina sonna, Diego, invitant à une fête. Elle rit, se leva, et l'instant s'évapora. Le mois suivant fut un kaléidoscope de haut et de bas. L'entraînement culmina avec une simulation de triathlon sur la côte, natation dans les vagues agitées de Blanne, vélo à travers les vignobles de l'Emporda, course à pied le long des falaises battues par le vent. Mélina triompha, franchissant la ligne d'arrivée dans les bras de Léna, un baiser sur la joue qui s'attarda une seconde de trop. Je t'aime, coach, cria-t-elle, essoufflée, et Léna, les larmes aux yeux, murmura en retour, moi aussi. Plus que tu ne l'imagines. Ce soir-là, lors de la petite fête de célébration dans l'appartement de Léna, quelques amis locaux, du vin, de la musique flamenco. Diego apparut, charmant, et enleva Mélina pour une danse. Léna, depuis le balcon, les observa, les mains de lui sur la taille d'elle, les rires complices. La jalousie se mua en désespoir. Elle s'éclipsa, marchant seule jusqu'à la plage, où les vagues léchèrent ses pieds nus. Là, sous la lune pleine, elle pleura pour la première fois depuis des années, son amour pour Mélina comme une marée montante qui la submergeait. 2 semaines avant la course officielle, la trahison frappa comme un coup de tonnerre. Mélina, en pleine effervescence avec Diego, des dîners romantiques à Cadaqués, des nuits passées ensemble, confia à une amie commune, Sofia, une triathlète du groupe, ses doutes sur l'entraînement. Léna est géniale, mais parfois, j'ai l'impression qu'elle me regarde. Bizarrement. Comme si elle voulait plus qu'une amitié. C'est flippant, non? Elle est lesbienne, après tout. Sofia, dans un moment de confidence trop arrosé lors d'un apéro post-entraînement, rapporta l'anecdote à Léna, pensant bien faire. Méline est confuse, mais elle t'adore. C'est juste l'hormone du moment avec Diego. Léna, entendant cela, sentit son monde s'écrouler. La trahison n'était pas dans les mots eux-mêmes. Mélina avait le droit de douter, mais dans leur écho, son amour, si chèrement gardé, transformé en flippant, en anomalie à disséquer entre amis. Elle annula la session suivante, prétextant une migraine, et passa la nuit à noyer son chagrin dans un bar gai de Gérone, où des étrangères anonymes lui offrirent des distractions fugaces. Mélina, sentant le froid, débarqua le lendemain matin chez Léna, les yeux rougis par l'inquiétude. Qu'est-ce qui se passe? Tu m'évites. Léna, encore imprégnée de l'odeur de la nuit, la fit entrer, mais les mots jaillirent comme un torrent. J'ai entendu ce que tu as dit à Sofia. Flippant. C'est ça, moi, pour toi. Ton amie lesbienne qui te mate? Mélina pâlit, balbutiant. Léna, je. C'était idiot, j'étais saoule. Je ne pense pas ça. Tu es ma meilleure amie, je t'aime. Mais les larmes de Léna coulaient, intarissables. Non, tu ne m'aimes pas comme ça. Et c'est bien. Mais ne joue pas avec mon cœur. L'entraînement est fini. Va gagner ta course avec Diego. Mélina, blessée, riposta. Tu es jalouse? C'est ça? Parce que je vis ma vie? La dispute s'enflamma, mots assassins fusant comme des lames, accusations de manipulation, de déni, de peur. Mélina claqua la porte, laissant Léna effondrée sur le sol, son univers en miettes. Les jours suivants furent un purgatoire. La course approchait, et Mélina, fière, s'entraîna seule, aidée par le groupe. Léna, recluse,
erra sur les plages, courant jusqu'à l'épuisement pour exorciser la douleur. Elle envisagea de rentrer à Paris, de tout plaquer, mais un fil ténu la retenait, l'amour, malgré tout. Le jour J arriva sous un ciel menaçant, à l'oreille de Marlena, cachée dans la foule des spectateurs, observa Mélina s'élancer, natation puissante, vélo véloce, course déterminée. À l'arrivée, Mélina franchit la ligne en 3e place, extatique, mais son sourire s'effaça quand elle balaya la foule du regard et croisa les yeux de Léna. Diego l'embrassa sur la joue, mais elle se dégagea doucement, murmurant une excuse pour s'approcher. « Pourquoi es-tu là » demanda-t-elle, voix brisée par l'effort et l'émotion. Léna, les larmes aux yeux, répondit simplement, « Parce que je ne peux pas m'empêcher de t'aimer. Pas comme une amie. Comme une femme aime une autre femme. Et ça me terrifie, mais c'est la vérité. » Le monde autour d'elle acclamation, embrassade s'estompa. Mélina, trempée de sueur et de mer, fixa Léna, et quelque chose céda en elle. Les doutes, les peurs hétéronormées, les attentes sociétales. J'ai été une idiote, souffla-t-elle. Toute cette distance, c'était ma peur à moi. De ce que je ressens peut-être aussi. Viens. Elle prit la main de Léna, l'entraînant loin de la foule, vers la plage adjacente, déserte sous l'orage naissant. C'est là, sous la pluie fine qui se mit à tomber, que le destin se scella. Les gouttes perlaient sur leur peau, mélangeant sel et larmes. Mélina attira Léna contre elle, hésitante d'abord, puis avec une urgence fébrile. Leurs lèvres se rencontrèrent enfin, un baiser salé, tendre, chargé de tous les non-dits, la gratitude pour l'entraînement, la douleur de la trahison, la profondeur d'un amour qui avait germé dans le silence. Léna, tremblante, murmura contre sa bouche, « Et Diego ?» Mélina rit doucement, un son libérateur. Un chapitre clos. C'était toi, depuis le début. Ma force, mon feu. Elles s'étreignirent sous l'orage, le monde se réduisant à ce corps contre corps, à cette révélation. La Costa Brava, témoin muet, enveloppa leur étreinte dans son manteau de vent et de vagues. Ce n'était pas une fin heureuse hollywoodienne, il y aurait des doutes, des ajustements, des nuits où Mélina questionnerait son identité fluide, où Léna guérirait de ses cicatrices. Mais c'était humain, profondément, avec cette tendresse française qui préfère les nuances aux certitudes, un amour forgé dans l'effort, la trahison et le pardon, un lien qui défiait les étiquettes pour embrasser la complexité des cœurs. Des mois plus tard, installées ensemble dans une petite maison aux murs ocre dominant la mer, elles riaient en repensant à cet entraînement maudit. Léna, redevenue coach, intégrait désormais Mélina à ses sessions, non plus comme élève, mais comme partenaire. Et sous les étoiles de la Costa Brava, leurs mains entrelacées, elles savaient que l'amour, comme un triathlon, n'était pas une ligne droite, mais un parcours semé d'embûches et de triomphes, menant à une liberté partagée. La pluie s'intensifia, transformant la plage en un tableau impressionniste flou, où les contours des rochers se dissolvaient dans l'azur tourmenté. Léna et Mélina, toujours enlacées, sentaient l'eau ruisseler le long de leur dos, un baptême inattendu qui lavait les scories de leur querelle. « Reste avec moi ce soir » murmura Mélina, sa voix un filet de soie contre l'oreille de Léna. Pas comme avant. Comme nous. Léna, le cœur cognant comme après un sprint final, hocha la tête, incapable de mots. Elles rentrèrent à pied, main dans la main, ignorant les regards curieux des passants sous les auvents des cafés de l'Auray. L'appartement de Léna, avec ses rideaux légers gonflés par la brise marine, devint leur sanctuaire, un lit défait, des bougies allumées à la va-vite, des corps qui s'explorèrent avec la timidité des novices et la ferveur des âmes affamées. Cette nuit-là fut une symphonie de découvertes. Mélina, si assurée dans ses conquêtes passées, se révéla vulnérable, ses mains tremblant légèrement sur la peau de Léna, traçant des chemins hésitants de la clavicule aux hanches. « J'ai peur de mal faire » avoua-t-elle dans un souffle, ses yeux noisettes voilés par l'incertitude. Léna, avec la patience d'une amante qui avait attendu des années, guida ses gestes, un baiser sur le poignet, une caresse sur la nuque, des murmures en français, « Laisse-toi aller, ma douce, c'est nous contre le monde », qui évoquaient les romances de Colette ou les passions de Sagan. Leurs corps, forgés par l'entraînement commun, s'emboîtèrent avec une harmonie instinctive, courbes athlétiques se lovant, souffles se synchronisant comme lors d'une course en duo. Quand l'aube perça les volets, elles s'endormirent enlacées,
épuisée non par l'effort physique, mais par l'émotion brute d'un amour naissant. Le lendemain, la réalité reprit ses droits avec une douceur espagnole. Elles se réveillèrent tard, paresseuses, partageant un petit déjeuner de churros et de chocolat chaud sur le balcon, les pieds nus entremêlés sous la table. Mélina, en peignoir de Léna trop grand pour elle, parla la première, hier soir. C'était comme si un voile se levait. Je me sens vivante, vraiment, pour la première fois depuis Madrid. Mais j'ai des questions. Sur moi, sur nous. Léna, sirotant son café, posa sa tasse et prit sa main. Pose-les. On avance pas à pas, comme dans un entraînement. Pas de pression. Mélina confessa alors son confusion, élevée dans une famille catholique traditionnaliste, où l'amour se conjuguait au masculin, elle n'avait jamais envisagé une attirance pour les femmes. Diego n'était qu'un pansement, un moyen de combler le vide après Ravière. Mais avec Léna, c'était différent, profond, viscéral, teinté de cette tendresse qu'elle n'avait connue qu'en amitié. Et si c'était juste une phase? Une réaction à notre proximité? Léna sourit tristement. L'amour n'est pas une phase, ma chérie. C'est un chemin. Et on le trace ensemble. Les semaines suivantes furent un équilibre précaire entre extase et doute. L'entraînement de Mélina pour le triathlon était terminé, mais Léna proposa de maintenir des sessions légères, pour « entretenir la flamme », comme elle plaisantait. Elle courait le matin le long de la rivière Onyar à Gérone, leur rire ponctuant les foulées, ou nageait dans les criques isolées de la Costa Brava, où l'eau claire révélait les contours de leur corps nus, un jeu innocent qui virait souvent à l'intime. Les soirs, dans la maison qu'elles louaient désormais ensemble, un mas catalan aux murs blanchis à la chaux, avec un jardin de romarin et de thym, elles cuisinaient des plats fusion, paella à la française, avec du safran et des herbes de Provence que Léna rapportait de ses rares voyages à Paris. Leur conversation s'approfondissait, touchant à la philosophie de l'amour, Mélina dévorant « Le deuxième sexe » de Beauvoir sur les conseils de Léna, qui relisait « Chérie » de Colette pour se rappeler que les passions féminines étaient des révolutions discrètes. Pourtant, les ombres de la trahison planaient. Sophia, l'amie commune, apprenant leur nouvelle dynamique lors d'un café innocent, ne put s'empêcher de cancaner « C'est génial pour vous, mais Diego est dévasté. Il raconte partout que Mélina l'a largué pour sa coach lesbienne. Les gens parlent, vous savez. » Mélina, entendant cela, se raidit. Le soir même, lors d'un dîner aux chandelles, elle confronta Léna « Et si on nous juge ? Ma famille à Madrid. Ils ne comprendraient jamais. » Léna, blessée par le ton défensif, répondit avec une franchise qui la surprit elle-même « Le jugement est partout, Mélina. À Paris, j'ai perdu des amis pour moins que ça. Mais l'amour vrai, c'est risquer le naufrage pour toucher l'île. Ou tu préfères revenir en arrière ?» Les mots blessèrent, et Mélina se mura dans le silence, dormant sur le canapé cette nuit-là. Léna, seule dans le lit froid, se demanda si elle n'avait pas trop poussé, si cet amour naissant n'était qu'une illusion née de la sueur et du sel. Le conflit éclata vraiment lors d'une visite surprise de la famille de Mélina, fin août. Sa mère, une madrina élégante aux perles et aux tailleurs stricts, et sa sœur cadette, une étudiante en arts pétillante, débarquèrent pour un week-end surprise à Gérone. Léna, prévenante, avait préparé un repas, gazpacho frais, gambas à l'ail, une tarte aux figues pour le dessert. Mais dès l'arrivée, l'air se chargea de tension. La mère de Mélina, Doña Carmen, embrassa sa fille avec effusion, puis toisa Léna d'un œil critique. « Ah, la fameuse coach. Mélina nous a tant parlé de vous. Une Française, hein ? Mystérieuse. » Le dîner se passa dans une politesse guindée, mais les questions fusèrent. « Et ce charmant Diego ? Toujours dans le tableau ?» Mélina, mal à l'aise, balbutia. On s'est séparés. C'est compliqué. » Sa sœur, plus intuitive, capta les regards volés entre les deux femmes, et glissa à l'oreille de Mélina. « Elle est jolie, ta coach. Un peu trop pour être juste une amie, non ?» La nuit, alors que la famille logeait à l'hôtel, Mélina explosa. « Tu les as vus, Léna ? Ma mère me regarde comme si j'étais une déception. Et si c'est à cause de nous ? » Léna, épuisée par les faux-semblants, riposta. « Ou parce que tu n'assumes pas. Tu parles d'amour, mais tu te caches derrière des excuses. La trahison,
Ce n'était pas seulement tes mots à Sofia, c'est cette peur qui nous étouffe. » Les cris attirèrent l'attention, et le lendemain, Doña Carmen, entendant des bribes, confronta sa fille. « Qu'est-ce qui se passe avec cette femme? Ne me dis pas que... » Mélina, au bord des larmes, avoua tout, l'entraînement, l'amour, la révélation. Sa mère, pâle, murmura: « Mon Dieu, qu'allons-nous dire à la famille ?» Mais la sœur, plus moderne, serra Mélina dans ses bras. « Si elle te rend heureuse, vis-le. L'Espagne change, grande sœur. » Ce week-end fut un catalyseur. Doña Carmen, après une longue promenade solitaire avec Léna ou la Française, avec sa douceur parisienne, parla de ses propres luttes familiales commença à fondre. « L'amour est un mystère, dit-elle enfin. Tant qu'il est sincère. » Mélina, libérée par ce pardon tacite, rentra dans les bras de Léna avec une passion renouvelée. Elles firent l'amour sous la douche ce soir-là, l'eau cascadant comme une absolution, leur corps se redécouvrant avec une urgence qui balayait les doutes. Pourtant, le vrai test vint en septembre, avec le retour de Diego. Blessé dans son ego, il contacta Mélina via un message venimeux: « J'ai tout dit à tes amis du club. Ta phase lesbienne avec la Française. Il rit dans ton dos. Réfléchis bien avant de détruire ta réputation. » Mélina, lisant cela lors d'une pause entraînement car elles avaient repris les sessions, plus intime désormais, s'effondra en sanglots. Léna, arrivée en courant, la trouva prostrée sur le sable. « Il veut me détruire, » octa Mélina. « Et s'il a raison? Si c'est une erreur ?» Léna, agenouillée, la serra fort. « Non. C'est de la peur, la sienne et la tienne. On affronte ensemble. » Elles décidèrent de répondre par l'action, une déclaration publique, subtile mais ferme. Lors d'une soirée du club de triathlon, elles arrivèrent main dans la main, Léna en robe fluide bleu marine évoquant la mer, Mélina en jupe bohème noire. Les murmures s'éteignirent face à leur assurance. Diego, présent, blêmit mais se tut. Sofia, repentante, offrit des excuses sincères. Et ce soir-là, sous les guirlandes lumineuses, elles dansèrent, corps contre corps, un tango improvisé qui fit taire les juges. L'automne s'installa sur la Costa Brava avec ses vents doux et ses feuilles d'olivier dorées. Léna et Mélina, renforcées par les épreuves, explorèrent leur relation avec une profondeur nouvelle. Des week-ends à Figueres, visitant le théâtre-musée d'Al pour rire des surréalismes amoureux, des nuits à écrire des lettres l'une à l'autre, à la manière des épistolaires français, confessant peur et désir. Léna initia Mélina à la littérature lesbienne, Radcliffe Hall, Monique Wittig, des voix qui validaient leur union. Mélina, en retour, emmena Léna au festival de flamenco de Séville, où les guitares pleuraient des passions gitanes, rappelant que l'amour, en Espagne, était un feu qui ne s'éteint pas. Mais la vie, cruelle dans sa tendresse, réservait encore un coup. En octobre, Léna reçut un appel de Paris. Sa mère, veuve depuis peu, était malade, un cancer foudroyant. « Viens, ma fille. J'ai besoin de toi. » Léna, dévastée, confia à Mélina: « Je dois partir. » « Mais et nous ?» La distance. Mélina, les yeux brillants, répondit sans hésiter: « Je viens avec toi. Paris, c'est ton histoire, je veux en faire la nôtre. » Le voyage fut un pèlerinage émouvant. À Paris, sous la pluie fine de Montmartre, Mélina rencontra la famille de Léna, une sœur aînée bienveillante, des tantes excentriques qui embrassèrent la novia espagnole avec joie. Les soins à l'hôpital devinrent un rituel partagé, Mélina tenant la main de Léna tandis qu'elle veillait sa mère, récitant des poèmes de Verlaine pour apaiser les nuits. La mère de Léna, sentant sa fin proche, murmura un jour: « Elle est belle, ta Mélina. Aime-la comme je t'ai aimé, librement. » Elle s'éteignit une semaine plus tard, dans les bras de sa fille, avec un sourire paisible. Le deuil unit Léna et Mélina plus profondément. Elles restèrent à Paris un mois, errant dans les jardins du Luxembourg, buvant du vin aux terrasses de Saint-Germain, où Léna raconta ses amours passés, une prof de littérature à l'université, une danseuse de tango argentine. Mélina, touchée, partagea ses propres secrets, une attirance refoulée pour une camarade de classe à l'adolescence, vite étouffée par les normes. « C'était toi qui m'attendais, depuis toujours », conclut-elle. De retour en Espagne, pour l'hiver doux de la Méditerranée, elles adoptèrent un rythme nouveau,
Léna lançant un atelier mixte de bien-être LGBT à Gérone, Mélina intégrant des illustrations queer à ses designs graphiques. Leur amour, passé par le creuset de la trahison et du deuil, fleurit en une humanité profonde, des matins où elles s'embrassaient paresseusement, des soirs où elles débattaient de l'avenir enfant peut-être, via PMA, ou simplement ce duo indéfectible. Pourtant, un dernier écho de conflit surgit au printemps suivant. Lors d'une visite à Madrid, la famille de Mélina organisa un dîner formel. Doña Carmen, plus ouverte mais encore traditionnaliste, glissa, et le mariage ? Avec un homme respectable, pour les petits-enfants. Mélina, soutenue par le regard de Léna, répondit fermement, « Maman, notre amour est notre mariage. Et les enfants viendront, à notre façon. » Le silence fut lourd, mais Carmen, les larmes aux yeux, leva son verre, « À l'amour, alors. Quel qu'il soit. » Ce toast scella leur résilience. De retour sur la Costa Brava, sous un ciel étoilé, Léna et Mélina firent une promesse, voyager, ensemble, en France l'été prochain, pour honorer les racines. Leur histoire, née d'un entraînement innocent, s'était muée en une odyssée romantique, cassée Ashtine dans ses tourments, émouvante dans ses pardons, profondément humaniste dans sa célébration de l'amour fluide, à la française nuancée, passionnée, éternelle. L'été revint sur la Costa Brava comme une amante capricieuse, avec ses chaleurs suffocantes et ses brises traîtresses qui portaient des murmures de jalousie. Léna et Mélina, désormais inséparables, avaient transformé leur masque catalan en un havre de créativité et de tendresse. Les murs, autrefois nus, s'ornaient désormais de toiles de Mélina, des portraits abstraits de deux silhouettes enlacées contre un fond de mer déchaîné, des couleurs vives qui capturaient l'essence de leur union bleu profond pour la passion de Léna, ocre chaud pour la vitalité de Mélina. Le jardin fleuri de bougainvilliers roses bruissait au vent, et chaque matin, elles s'y attardaient pour un yoga duo, leur corps s'étirant en harmonie, rire fusant quand une posture les faisait basculer dans l'herbe. Mais sous cette sérénité, des fissures subtiles se dessinaient. Mélina, immergée dans un projet freelance pour une marque de mode queer à Barcelone, rentrait tard les soirs, les yeux cernés par les écrans et les deadlines. « C'est excitant », plaidait-elle, embrassant Léna sur le front. « Imagine, nos designs dans les vitrines du Born. » Léna, de son côté, développait son atelier de bien-être, accueillant des âmes en quête d'identité, des jeunes lesbiennes de province, des bicurieux, des trans en transition. Elle adorait ces sessions, où les confidences coulaient comme un vin généreux, mais une fatigue nouvelle s'insinuait, le poids de porter les blessures d'autrui, couplé à l'absence croissante de Mélina. « Tu me manques », avouait-elle parfois, lovée contre elle dans le lit. Ces nuits solitaires. Mélina, coupable, répondait par des caresses ferventes, mais les mots sonnaient creux, comme un écho distant. Le premier vrai accroc survint en juillet, lors d'un atelier mixte que Léna organisait sur la plage de Tossa de Mar. Parmi les participantes, une nouvelle venue, Elena, une photographe madrilène de 30 ans, aux cheveux roux flamboyants et au sourire magnétique, qui avait fui un mariage arrangé pour embrasser sa vérité lesbienne. Elena, avec son appareil en bandoulière, capturait les moments de vulnérabilité, une larme sur une joue, un éclat de rire partagé. Après la session, elle s'approcha de Léna, « Tes mots aujourd'hui. Ils m'ont touchée. Comme si tu lisais en moi. On pourrait discuter autour d'un verre ?» Léna, flattée par cette connexion immédiate, accepta un café innocent sur la promenade, où Elena confia ses peurs de l'engagement, ses voyages solitaires en Andalousie. Il n'y eut rien de physique, mais le regard d'Elena, intense et admiratif, réveilla en Léna un frisson oublié, celui d'être vue, désirée sans les couches de familiarité quotidienne. Mélina, apprenant cela par Sofia redevenue une amie loyale, mais toujours prompte au ragot, sentit une pointe acérée la transpercer. « Un café ?» Avec cette rousse, lança-t-elle ce soir-là, rentrant plus tôt que prévu, les bras chargés de fleurs pour se faire pardonner une absence. Léna, surprise en train de préparer un dîner romantique, rit d'abord, « C'était professionnel, ma chérie. Elle est en recherche d'elle-même, comme nous l'étions. » Mais Mélina, les yeux flamboyants, riposta, « Comme nous ? Ou comme toi avant moi ? Tu oublies que j'ai tout risqué pour ça. Ma famille, mes amis. Et maintenant, tu flirtes ? » La dispute s'enflamma vite, accusation de négligence mutuelle, de routine insidieuse. « Tu travailles trop », cria Léna.
Et toi, tu cherches l'excitation ailleurs, rétorqua Mélina. Elles se séparèrent pour la nuit, Mélina dormant chez Sophia, Léna veillant jusqu'à l'aube, le cœur serré par le spectre de la perte. Le lendemain, un cessez-le-feu fragile, Mélina revint avec des excuses et un bouquet de lavande, symbole de pardon en Provence. Elles passèrent la journée à se réconcilier sur une crique privée, nues sous le soleil, leur corps se redécouvrant avec une urgence renouvelée. « Je suis désolée », murmura Mélina, traçant des motifs sur le ventre de Léna. « C'est ma peur qui parle. Perdre ce qu'on a bâti. » Léna, les yeux clos, répondit, « Moi aussi. On est humaine, avec nos ombres. Mais promettons, communication, toujours. » Ce fut un pacte scellé par un baiser salé, et les jours suivants, elles réinvestirent leur couple, des dîners aux chandelles, des randonnées main dans la main, une escapade à Bézalu pour un week-end médiéval, où elles se promenèrent dans les ruelles pavées, imaginant une vie éternelle. Pourtant, la jalousie de Mélina, comme une braise mal éteinte, couvait. Elle accepta d'inviter Elena à un barbecue du groupe, pour tester les eaux, mais lors de la soirée, sur la terrasse du Mas, l'alchimie entre Elena et Léna, des rires complices sur la photographie, des anecdotes partagées sur Paris l'arrangeaient. Tard dans la nuit, alors que les invités partaient, Mélina craqua, « Elle te regarde comme si tu étais un trophée. Et toi, tu fonds. » Léna, exaspérée, répliqua, « C'est de l'amitié. Contrairement à toi avec ce graphiste barcelonais l'autre jour, au lancement. » Ses mains sur ton bras. La révélation frappa, Mélina avait flirté innocemment avec un collaborateur, un geste anodin pour booster son ego professionnel, mais perçu comme trahison par Léna. La dispute culmina en cris, « Tu ne me fais pas confiance. Parce que tu ne me donnes pas de raison. » Cette nuit-là, elles dormirent dos à dos, le silence plus lourd que les mots. Au matin, Mélina fit ses valises pour un week-end seul à Madrid, prétextant un rendez-vous familial. « J'ai besoin de respirer, » dit-elle, voix tremblante. « Pour nous sauver. » Léna, déchirée, la laissa partir, mais intérieurement, la panique montait, et si c'était la fin? Elle appela sa sœur à Paris, pleurant au téléphone, « J'ai peur de l'avoir aimé trop fort, trop vite. » Sa sœur, sage, conseilla, « L'amour est un marathon, pas un sprint. Laisse-la venir à toi. » Mélina, à Madrid, chez sa sœur, passa des heures à errer dans le Retiro, sous les allées de chênes centenaires. Les conversations avec sa famille, sa mère, désormais plus ouvertes, lui rappelant que « l'amour guérit les blessures, mais exige du courage », et des appels larmoyants à Sophia la firent réfléchir. Elle réalisa que sa jalousie n'était pas seulement pour Elena, mais pour la liberté que Léna incarnait, une femme assumée, sans les chaînes du passé hétéro. Le dimanche soir, elle revint, bouquet de roses à la main, et trouva Léna sur la plage, courant pour évacuer la douleur. « Attends » cria-t-elle, courant derrière elle, essoufflée. Elles s'effondrèrent dans le sable, riant à travers les larmes. « Je suis revenue » dit Mélina. « Pour de bon. Plus de doute. On va à Paris ensemble, comme promis. Et on affronte tout. » Le voyage en France fut une renaissance. À Paris, en août, sous la canicule qui faisait miroiter la Seine, elles logèrent chez la sœur de Léna, dans un appartement haussmannien du Marais. Les jours se muèrent en exploration, visite au Louvre, où elles s'attardèrent devant les nus féminins de Ingres, se tenant la main en secret, promenade au Père-Lachaise, déposant une fleur sur la tombe d'Oscar Wilde, symbole de l'amour proscrit. Mélina, fascinée par la ville, dessina frénétiquement, esquisse de Léna contre la tour Eiffel, de leurs ombres enlacées sur les ponts. Mais un soir, lors d'un dîner avec d'anciennes amies de Léna, un cercle LGBT vibrant, avec des vins fins et des débats enflammés sur le féminisme, Mélina se sentit outsider. « Elles te connaissent si bien » murmura-t-elle plus tard, dans la chambre. « Moi, je suis la novice espagnole. » Léna, la serrant fort, répondit, « Tu es mon présent, mon futur. » Elle t'adore déjà. Pourtant, le doute revint sous forme inattendue, une lettre de Doña Carmen, arrivée par courrier. « Ma fille, » écrivait-elle, « je prie pour ton bonheur. Mais pense à l'avenir, une union civile, peut-être, pour légitimer ? Ton père aurait voulu. » Mélina, lisant cela seule, pleura. Lors d'une dispute nocturne, elle lança à Léna, « Et si on se mariait ?
Pas pour eux, pour nous. Pour sceller. Léna, surprise, hésita, le mariage. C'est une chaîne pour certains. Je t'aime librement. Les mots blessèrent Mélina, qui s'enfuit dans la nuit parisienne, errant jusqu'au lever du jour. Léna la retrouva au café de Flore, les yeux rougis, un café intact devant elle. J'ai peur que notre amour soit trop fragile, avoua Mélina. Sans ancrage. Léna, prenant ses mains, répondit avec émotion, l'ancrage, c'est nous. Pas un papier. Mais si tu veux un rituel, on en crée un vœu sous les étoiles, ici, à Paris. Elles le firent ce soir-là, sur les toits du Marais, avec la sœur de Léna comme témoin, des alliances simples en argent, gravées d'une vague et d'une flamme, et des promesses chuchotées, dans la joie et la tourmente, ensemble. De retour en Espagne, leur relation, trempée par ces épreuves, émergea plus forte. Mais le destin, taquin, réservait un dernier twist, l'invitation d'Elena pour une expo photo à Barcelone. Mélina, grandie, insista pour y aller ensemble. Lors du vernissage, Elena dédia une série à Léna, pour la femme qui m'a inspirée à voir la beauté dans la vulnérabilité. Mélina, au lieu de jalousie, sentit une fierté sereine. Elle est du passé, dit-elle à Léna en rentrant. Toi, tu es mon éternel. L'automne les enveloppa d'une quiétude méritée. Elles planifièrent un atelier commun, amour et endurance, mêlant sport et thérapie de couple. Leur histoire, avec ses trahisons guéries et ses passions ravivées, devint un témoignage vivant cassé Ashtine dans les conflits, romantique dans les réconciliations, profondément humaniste dans sa foi en la résilience des cœurs. L'hiver s'abattit sur la Costa Brava avec une douceur inattendue, les tempêtes atlantiques se muant en bruines mélancoliques qui polissaient les galets des plages comme des joyaux. Léna et Mélina, ancrées dans leur masse, avaient transformé les jours courts en un cocon d'introspection. Les matinées étaient consacrées à l'écriture, Mélina griffonnant des nouvelles graphiques sur leur amour, inspirées des romans de Marguerite Duras des amants séparés par la mer, réunis par le destin tandis que Léna journalisait ses sessions de coaching, notant les progrès des âmes qu'elle guidait vers l'acceptation. Les après-midi, elle marchait le long des falaises de Cap de Creux, où le vent sculptait des arches naturelles, symbole de leur union, solide, érodée par les épreuves, mais toujours debout. Pourtant, au cœur de cette paix, un nouveau conflit germa, plus insidieux que les jalousies passées. En novembre, Mélina reçut une offre professionnelle alléchante, un contrat à temps plein chez une agence de design à Paris, avec un salaire doublé et la promesse d'un réseau international. C'est une chance, s'exclama-t-elle, les yeux brillants, lors d'un dîner aux chandelles. On pourrait y aller ensemble. Toi, avec ton atelier, Paris est idéal pour élargir. Léna, pensive, remua son paella. La ville lumière l'appelait, certes les rues pavées de souvenirs, les cafés où elle avait rêvé d'un amour comme le leur. Mais l'Espagne, avec ses criques salées et ses souvenirs forgés dans la sueur, était devenue leur terre. Et si on se perd dans le rythme parisien ? Murmura-t-elle. Ici, on a bâti quelque chose de pur. Mélina, blessée par le sous-entendu, riposta. Tu as peur du changement ? Ou de moi, ambitieuse ? C'est comme si tu me retenais. La dispute s'étira sur des jours, un froid polaire s'installant entre elles. Mélina accepta le poste à distance d'abord, mais les visioconférences nocturnes avec l'agence Rire avec des collègues, deadline haletante creusaient un fossé. Léna, sentant la distance, se réfugia dans son travail, une session intensive avec une jeune lesbienne en fuite d'un coming-out forcé, dont les larmes rappelaient les siennes d'antan. Une nuit, après une énième annulation de dîner, Léna craqua. Tu choisis Paris sur nous. C'est une trahison, Mélina. Pas des mots, mais des actes. Mélina, épuisée, hurla en retour. Et toi, tu choisis la stagnation. On n'est pas figé à 28 ans. Elle partit dormir à l'hôtel, laissant Léna seule avec le vent hurlant dehors. Ce schisme força une introspection profonde. Léna, marchant seule sur la plage de la première trahison, revit les vagues qui avaient lavé leur premier baiser. Elle appela sa sœur, j'ai peur de la perdre à cause de mes propres chaînes. L'Espagne, c'est ma bulle, mais elle mérite le monde. À Madrid, Mélina confia à sa sœur, j'aime Léna plus que tout, mais si je renonce à mes rêves, je lui en voudrais un jour. Comment équilibrer ? La réponse fut unanime,
communication, compromis, voyage. Elles se retrouvèrent une semaine plus tard, lors d'une randonnée forcée dans la Garotksa, où les volcans endormis rappelaient que les éruptions passent, laissant une terre fertile. Assises au sommet d'un cratère, face à un panorama de forêts automnales, les mots coulèrent, excuses pour les peurs non dites, aveux sur les ambitions cachées. Allons à Paris 6 mois, proposa Léna. Un essai. Si ça marche, on s'installe, sinon, on revient. Ensemble. Mélina, larmes aux yeux, c'est là le pacte d'un baiser, ensemble. Toujours. Le printemps 2026 les trouva à Paris, dans un appartement du Marais aux poutres apparentes et à la vue sur les toits de zinc. Mélina plongea dans son rôle, rayonnante lors des lancements, tandis que Léna adapta son atelier au quartier des arts, attirant une clientèle cosmopolite, des expats queer, des artistes en crise. La ville, avec ses bistrots enfumés et ses nuits blanches, raviva leur passion, des dîners au train bleu, où elles se tenaient la main sous la table, des escapades à Versailles, imaginant des intrigues lesbiennes à la cour de Louis XIV. Mais Paris, cruel, testa leurs liens, les tentations urbaines, un flirt fugace pour Mélina lors d'une after-party, vite confessée, une ancienne amante de Léna croisant leur chemin, ravivant des souvenirs doux amers. Le climax survint en mai, lors d'une expo de Mélina au Centre Pompidou. Ses œuvres, une série intitulée « Entraînement du cœur », dépeignaient leur histoire, esquisses de corps en mouvement, de vagues embrassant des falaises, de deux femmes courant vers l'horizon. La foule applaudit, mais parmi les critiques, un article acerbe dans Le Monde, un romantisme naïf, teinté d'exotisme espagnol, qui masque une fragilité structurelle. Mélina, dévastée, rentra en larmes, ils ont raison. Notre amour est-il trop idéal, trop fragile pour le monde? Léna, furieuse, la serra, non. C'est réel, humain. Et c'est ça qui le rend fort. Cette crise les mena à une décision, prolonger le séjour parisien, mais avec des racines espagnoles, des étés sur la Costa Brava, des allers-retours pour ne pas rompre le fil. Elles adoptèrent un chat errant, un tigré nommé Vague, symbole de leur fluidité. L'été, de retour en Espagne, fut une célébration, un atelier géant sur la plage, où elles guidèrent des couples mixtes et queer dans des exercices d'endurance émotionnelle. Elena, invitée, arriva avec une nouvelle partenaire, et les 4 femmes partagèrent un dîner fraternel, scellant les pardons passés. Au fil des saisons, leur amour mûrit en une tapisserie riche, des voyages en Provence, où Léna montra à Mélina les champs de lavande de son enfance, des festivals queer à Madrid, où Mélina présenta Léna à sa famille élargie, désormais alliée. En 2027, elles optèrent pour une PMA, un enfant, une petite fille nommée Sol, aux yeux noisettes de Mélina et aux boucles châtaines de Léna, qui grandit bilingue, courant sur les plages espagnoles et dans les parcs parisiens. Leur histoire, regardée en arrière, était un roman à la française, cassé Ashtine dans ses tempêtes, émouvant dans ses silences, romantique dans ses étreintes volées, humaniste dans sa foi en la rédemption. Pas de fin parfaite, des disputes occasionnelles, des doutes fugaces, mais une continuité tendre, où l'entraînement initial n'était que le début d'une vie tissée d'amour inconditionnel. Sous les étoiles de la Costa Brava, des années plus tard, avec Sol endormi entre elles, Léna murmura « Ce qui s'est passé. C'était le meilleur de nous. » Mélina, souriant dans l'ombre, répondit « Et ce n'est que le début. »